Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja part nombor 30. Zibá niki musalsal boyaniya zahir gorí aiccé de ibár ahéri part hísabe 30 nombor mazé aiccé. Toi 30 nombor part yíanor mazé hásil kalam hísabe gotá ailla yó hoói di. Tin zone tinnán sual gorí aiccíl, ér bútore oinno bái inde tura mura gorí liyó, kintu asól sual ín tinnán aiccíl. Tinnán sualor añí hailla buzái di de asé, ér ekkán sual óilde ki buli hoilé Mok loi añára loi mili tái no faijjum buli añí kiyólla dabi goríyore elan goijjí, zeçé Rohingyar activist ókkole de asé, siyasotdan ókkole, fonnawala ókkole Mok loi mili tái faron foribó hoór, añí kiyólla tái no faribó hoódde, yíanor sualor juab maigíl, yían de asé añí di. Dui nombor mazé genocide añára boro ói giyé goi, genocide óile yó añárálla duniyai añárálla no mater kiyá. Añárattú ze genocide ói giyé goi, añáráre genocide ottú basaibólla duniyai zeddúr mata foré dur no mater, zeddúr goron foré dur no gorér kiyólla. Eén hoiyóre de asé añár hotá yíanor sualor juab añí di félaiyi. Tar baade keéngoillé añára de asé, mane añára keéngoillé kamiyab óiyum de, nejat faiyum de ki azadi loi náki hók loi náki keéngorí? Yíanor sual goijjé de yíanor juab añí di félaiyi. Hók tok no, azadi buli hoiyóre. Decór zominor azadi. Toi hísabe tinnán sualor juaboré añí óttu zaile lamba tani, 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 30 nombor lóti aníyore añí céc gorí di. Toi te céc gorí dibar hotá uggúa muda mari zon no foré niya, muda maribólla hotá yían añí hoitó saidde ki buli hoilé bái en ókkol. Hailla yó hoi félaiyi hotá iín etolla aijja abar dubara honó zorurot no, toi barbar de asé añí ekkána gorí onorá zanaitam saidde ki buli hoilé, añár ze háyator mazé, añár ze siyasotor mazé, añár ze buzor mazé, añár ze studyr mazé, añár ze tahakikor mazé, añí ze Rohingya koumor uore ekkán de asé fura tojziya goríyore tahakik goijjí, Mogor uore ze tahakik goijjí, Bormar uore ze tahakik goijjí, Arkanor siyasotor uore ze tahakik goijjí, Rohingyar siyasotor uore ze tahakik goijjí, Bormar siyasotor uore ze tahakik goijjí, alomi safaroti siyasotor mazé tahakik goijjí. Ín bekkúnor añí ze nocúri hísabe añí failam de ki buli hoilé bái en ókkol, ei duniya yíanor mazé insáf hoóde jinis íba nái. Duniya yíanor mazé insáf hoóde íba jinis nái. Insáf duniyar mazé jinis yían asé de, tui tuáñr háte thaniyóre tui ziyán goró yían uore insáf. Ar zone insáfore tiyagara gorí no de. Insáf tuáñtte solloito mone hoilé, tuáñtte insáfolla fight goron foribó, insáf fo no fo, tuáñr fightor uore insáf fade. Toi yá yó insáf faibolla buli bái en ókkol, zomana ibár mazé zattí zur asé, tar hotá sole de. Zur no táile tar hotá no sole. Power zattí asé, tar hotá sole, cókti zattí asé, tar hotá sole. Gorib, miskin, mojbur, itarár hotá ín eçé no sole. Buzó? Toi ei jinis añí faiyí. Ar duniyar mazé zeddúr niki mamala ókkol soler ín bekkún, hár dec ókkolottú nizor nizor ekkán policy asé. Ei policyr matahátor mazé hár dece nizor faidare hísab goríyore laf óibo fán lagile eçé goríyore ham ín goré. Laf sára honó duniyar mazé honó dece honó ham no goré bái. Hotá buzí faijjó né? Toi ín buzí faillám. Ar UN, UN Security Council, duniyar adalot ókkol ín bekkúne insáf zodi tará aní dileyó, insáf íbaré amol no goré, zetukkún faida óde índilla ekkán corto tará no. Hotá buzó né? Tar baade de asé duniyar mazé Allaye añáráre de asé hólifa banaiyé, zominor hólifa. Zomin yíanor dari goríbolla buli añáráre banaiyé Allaye. Kintu añárattú zetodin añárar musolman ókkole Allar hotá mozin, Kuranor hotá mozin, hádisor hotá mozin, Rosulor hotá mozin, tará de asé zindigir gorí aiccé edde hamoré salai giyé, buzó né? Etodin foijjonto duniyar sordari yían musolmanor hátor mazé aiccé. Allar Kurani kanun, Kurani hotá, Kurani hókum amol óiyore de asé aiccé. Kintu zettór mazé añára hókottú lori giyé goi, maddiyator uore de asé biccác ai giyé goi, kafer ókkol loiyore de asé dusti ói giyé goi, kaferi zindigire añára fosón gorí félaiyi, añárattú corom háiya giyé goi, nam kawasti Islamore marfeçettú óiye de hísabe musolman óiyore de asé zaheri surotot tákiyore Islamor hakiki manattú zettót añára duri giyé goi, Allaye añárattú takot yían wafes loi félaiye. Loi félai baade añárar bulu zoriya gura duniyar musolman ókkolottú takot yían loiyore gura duniyar musolman bekkúnore kaferor tolar mazé gulam banai félaiye. Zeheni gulam, amori gulam. Aijja añára 57 dec zodi musolman azad óileyo, óde óde de asé ókkolor matahátor mazé, hás gorí Amerikar matahátor mazé, Sinar matahátor mazé, Raciyar matahátor mazé, Fransor matahátor mazé, hotá buzó né, Jarmanor matahátor mazé, endilla endilla boro cókti ókkolor matahátor mazé añára onodilla mojburi goríyore azadir namor uore dec salai. Kintu añárattú power uibá nái, zibá ei fañs cótte asé, kafer ókkol. Super power hoiyóre, veto power hoiyóre ze power asé, íba añárattú nái. Yahá tok ki añárar bútore musolman 57 decór bútore ekkán dec, Pakistan buli hoó, yíanor mazé etem bom uddá asé, johari hátiyar uddá asé. Tar baade íbattú power nái, kessú gorí no fare. Bolke íbare endilla gorí ehón hótom gorédde. Ehón bajet tete thiañ furaiyóre yad asé, nizor zaga zomin, bilding ókkol ítar asé besi felon forer. Durot foóñsi giyé. Tabe ze tóile fura musolman, fucá wala asé de decó asé, hátiyar wala power asé de endilla decó asé, Turki asé, Misir asé, Pakistan asé, ín to hom power no, taráttu beca beci power asé, Indonesia asé, kintu tar baade yó tará asé matá tuli tará kessú gorí no fare. Tar buijjó né? Etolla duniya yíanot tawazun óilde ki cóktir uore hoó. Toi endilla ekká cókti sóre de woktór mazé añárar ze imani touhidi poweror ze group asé, tar buijjó né? Yahá tok ki Afganor Talibanor uddá hoilé rodi tará guli zar. Kiyólla Afganor Talibane fura Kuran ar de hádis bondin Islami kanun jari gorí óre zasse dec banaileyó, ehón zettór mazé 12 lak, 15 lak manúicoré nosol kuci gorédde, ei ze Uigur ókkolor modot maigiyar, ítara hoódde añára modot gorí no faijjum tuáñrare. Nalage ítara nosol kucir cikar Uiguror musolman ókkol. Talibane hoódde añára modot gorí no faijjum tuáñrare. Hotá buijjó né? Taliban óilde duniyar mazé bekkúnottu hókkor ekkán asé dec, dec hók muraya. Tará hoódde Cinar mazé asé de Uigur ókkolore añára modot gorí no faijjum. Pakistan hoódde añára ítarare modot gorí no faijjum. Toya. Duniyar musolman bekkúne hoódde añára ítarare modot gorí no faijjum. Ekhwate Islamiyar bái, Ekhwate Islamiya hoódde musolman, musolman bái bái, ek kolma foijjé de manúic. Añára endilla gorí zodi mozlum, mojbur, jenosaidor cikar óiye de Uigur ókkolore zodi añára modot goríbolla toiyar ói no faillé, ebar tuáñra báfo de añára Rohingyalla hon endilla hoibo ni ítara yó. Rohingya to jenosaidor cikar. Kiyólla? Rohingya asé de zaga yían Arkan, Arkan asé de zaga yían Borma, Arkan asé de zaga yían Borma, Bormar ustad óilde Cina. Zendilla Pakistanor fura modot gorí background ustad óilde Cina, endilla de asé Bormaró ustad óilde Cina, Bangladecor ustad óilde Cina. Cina mani full fledged thiañ fucá diyóre siyasi ar de ektesadi tour uore furafuri modot goré de dec, yíanore buzaitam sai. Tóile Cinar zoriya hono Bangladeci añára no faijjum, Pakistani añára no faijjum, Afgani añára no faijjum, Turki añára no faijjum, OIC añára no faijjum, hono en hoibo né, endilla ekkán añárattú dhor asé. Hotá buijjó né? Tóile añárattú to ehón céce hotá ziyán buzaitam sair ki aiyí. Tóile bái, en ókkol aijja 30 partor mazé hoitam sair de hotá ziyán añárattú onorare buzaibólla mon saicíl de nái, daste yar age 29 partor mazé, 29 partor mazé añí sistem loi ore ecára loi bekkún añí hoi félaiyi already. Buzíya buzí giyé goi, no buzíya tákile daste ítara obuz diriya. Tóile bái, aijja last hotá óilde ki, zomana ibár mazé power ar de, cókti ar de, zur zar asé, tar hotá sole de. Hotá buijjó né? Tóile añárattú Arkanor mazé, Bormar mazé añára kiccú gorí no faijjum, zodi añárattú cókti no de, zur ar de, zodi power no. Toi yían keéngorí óibo de, zodi añára ehón Mogóttu 30,000 military toiyar goijjí buli ór hátiyar loi ór, añára 50,000 toiyar gorí félai de. Tóile añárattú power beci óile añára hotá fúnibo, Mogé fúnibo, Bormaye fúnibo. Hotá buzí faijjó né? Tóile añára ekmatro Arkanor mazé ókkolla question gorók. Tain óta naingiralla question gorók. Añárar 50 lak manúic wafes zai fare de rasta óibolla question gorók. Bangladecot asé de 15 lak refugee zaibolla question gorók. Añára loi tará boiyóre table talk goríbo de hútunor mazé añárattú bol tákile, añárattú hátiyar tákile, añárattú force tákile, añára tará zeén hoór endilla ek kuçilla hotá añára hoói. Tar mani Mogade Bormaye hoódde, Arkanade Bormar mazé Rohingyar wujud nái. Añárar maincé siyasotdan ókkole de, politician ókkole de, tuáñra añára hoóidde, añí kiyólla gorór, añárar ekká mani losó na, añárare de asé honó dhila gorí tuáñra mani lo, añára tuáñrar mazé aiccílam Allar waste, añára hoçé zaiyum, añárar tekkán dec nái, añárar tekkán zaga nái. Endilla gorí tarár loi muhtaji gorí añára mati de, étolla tará añárare laittar de. Étolla añár philosophy óilde, Arkanor mazé Mogor honó hók nái, Arkan yían añárar. Mogé hoódde yían añí bóle Mogor Arkan, Mogé hoódde yían bóle añár fák, añár Rakhine Free. Añár bafor dina zaga yían, eçé bóle Rohingyar honó hók nái, eçé Rohingya hoódde nái yó. Clear cut juab diyóre ítara zettó hoói félaiye, Bormaye zettó clear cut hoói félaiye, Bormar president e zettó mazé clear cut hoói félaiye, añárattú ehón hoór de, Arkan yían añárar ni, Arkan yíanor mazé eçé honó koum nái, añára be yíanor malik, Mog ókkol asé ítara añára daste hók dim, añára ehón daste nizam ói tákileyó kintu añára cúittam no, añárar zomin añára azad gorí félaiyi. Yían añárar zomin. Eçé honó Mog nái, eçé honó Borma nái, tará baátte ere goille de, asól Arkanor malik óilde Rohingya. Endilla ekká hotá hoói sai bái, Moge ettó keéngorí saiba. Hotá buijjó né? Tará tuáñrare Rohingya nái, Arkanor mazé Rohingyar hók nái hoór. Tuáñra kiyólla tarár funde funde daste, tarár daste théngor suñor, tarár kiyólla but falis gorór, tarár fise fise kiyólla endilla gorór. Iín honódin óito no. Ín furai giyé goi bazi. Ehón tará inkar añáráre goille añára taráre inkar gorí. Tará añáráre zomin no dile taráre añára zomin no di. Hálotor uore ehón zomin tarár hátot asé de eri. Yián añárar zomin no ni? Hotá óile ehón policy íba. Hardliner hoó de íbare. Tui añár wujudoré no manibi. Rohingya koumor cánakti edde wujudoré no manibi. Rohingya koum edde Musolman hoiyóre dase añáráre Arkanor hókottú mahárum goríbi. Eé? Tar baade añárar manúic Bangladecót refuji kempottú aáito no dibi. Honó dabi daba goríyore. Ar añáttu kiyólla tottú théngor fuzon foredde. Añára insán noó néki? Fura néki insán? Fura kiyamot foijjonto kucíc goríle, kiyamot foijjonto fúzaile ódde añára dase cúkuriya goríyore añárar ehsán bodoli no faribá de Mog tuáñra. Duniyattú Mogor zatir bongcóre hótom gorí félai de, ottór mazé añára aiyóre tuáñrare sáhara diyóre, tuáñrare wujudore borkorar gorí aijja tuáñra Mog buli hoiyóre, aijja tuáñra ettó cókticáli ekkán dase koum ói faijjó. Tuáñrar uore Allar gozob, tuáñrattú jahiliyot asé, endilla uggúa modot goríya Rohingya koum. 30,000 fouj, 30,000 fouj, 60,000 fouj aiyóre, 1430or mazé Mogor bongcóre abar razottú tiyag gorí dibálla buli, Mogor bongcó basaibálla buli kucíc goijjé de añáráre aijja tuáñra decót hók nai ehón. Yattú baró naformani ar nai. Etolla buli añí furan hotá no hoiyum, 800, 850 bosór age, añí ehóno hotá hoiyum diya, 37, 1937, 37or mazé Dhaiyaki óicorottú cúru goríyore aijja foijjonto. Bormare British Indiattú alok goijjé de 1937ot, yar age lóti cúru goríyore aijja foijjonto ho bosór óiye? 200, sorry, ho bosór óiye? 75 bosór ade 10 bosór óile 85 bosór óiye. Moge añáráre completely dóngco gorí fúrai felaitó sádde, din ibá óilde ki 85 bosór. Musalsal mehénnot gorí, kucíc gorí, plan gorí, program gorí, Moge Bormá loi mili, tará ká tará sai, Arkanottú añáráre bedohól goittó sádde, ehón 85 bosór óiye, ehóno gorér. Etolla Moge ze tin dilla ekkán tahaiya gorí, fáisala gorí, plan gorí, program gorí, Arkanor sorzominottú Rohingyar wujudoré hótom gorí, añáráre Bangali banaiyóre, tarár gulam banaiyóre, 2-3 lak manúicoré rakíbolla plan loiyóre, ze uggúa siyasot gorér alami. Ei siyasotor mazé ze tará sát de, ze elóm ola ókkol, ze politician ókkol, ze activist ókkol, ze alami rahadar goríya, rahabar buli óiyore daste, zaga zaga zaiyóre, ze tará kucíc gorér, yiánoré añí mustared goillám, tuáñra yó yiánoré mustared gorí félo, yiánor duara faida no óibo, yiánor duara nuksan óibo. Añára yiáno mustared gorí de, goto 10 bosór lóti bútore bútore añára contact goríyore, contact goríyore, kucíc goríyore, Mogoré buzáite, buzáite, buzáite añára eddúror mazé ainní. Moge añáráre daste thain der, Moge añáráre sol, fiyas, mosolla der, Moge fonná forer der, cúndor gorí mili zuli bát hár, Moge agor dilla daste añáráre no gorér. Ín bekkún añára bicí hoctho goríyore banaiyí de hoiyóre ze tará dabi gorér, tará dabi yián golot, Mogor capulusi. Mog honódin uzu óito no, etolla yiáno añára mustared gorí. Mogottú añára loi hotá hoibolla añára córot loiyóre razi ón foribó. Tóile añára Mog loiyóre hotá hoibó. Tará hoddé yín loiyóre fuza gorí gorí taráre, taráre sóida gorí gorí, tarár hotá mani mani, abbale, abbale, abbale añára no mani. Tuáñra hoilé mari félaibo tuáñrare, no hoilé mari félaibo, ín Mogor fáisala asé. Etolla ei siyasotoré añí mustared gorí, tuáñrare yó mustared gorí, mane cancel goríbolla, kengua goríbolla, la ken no goríbolla añí mana gorí. Ar tuáñra añár hotá no maniba, añí zunna de etolla. Kintu ze báiyain ókkolottu añí hoidé hotáre biccác lage, tará añí hoidé hotáre mani, yián uore tákiba. Tar mani céc hotá, añára sirif añárar zomin añára sai, añárar azadi añára sai. Zomin añárar, hók añárar, azadi añárar, fura Arkan. 14,200 mail no, añárar dabi 20,000 mail. Bormá ziyán gura tuáñra 5,000 mail Cingin State loi félai de, ín óilde Arkan. Añárar target 20,000 mail. Añára 20,000 mailoré azad goríbolla añára joddo jod goijjúm. Eén hoidé kiyólla? Tará añáráre 1 inci zomin uddá no dibó de, tolla taráre añára 1 inci zomin no diyúm hoidé. Tará thík óile añára thík, tará thík no óile añára thík no. Hotá buijjó né? Tóile ehón añárattú tará lal gorí añáráre sailé, sukoré lal gorí sailé, sulkoré lal gorí taráre saiyó. Añáráre marilé, añára taráre maijjúm ebar. Hotá buijjó né? Añárattú gabi kuduroti takot Allaye añáráre di félaibo. Añí onorare hoiyí, añárattú fottí saman hátot asé. Añárattú hár jinis hátor mazé asé. Toiyar goijjá asé, estemal gorón foredde durbe lage. Banai tulón foredde dur lage. Ín añí aijja hoitam no sai, ín bekkún readymade asé de, yián añí proman diyóre hoiyí. Dec keéngorí azad óit fare de, dec azad óibolla ki ki lage de, dec keéngorí azad goré de, ínolla ki ki saman lage de, keéngorí ínoré daste zogan efan garon fore de, ín bekkún añí buzái félaiyi tuáñrare. Te etolla onorar noiya fáisala. Añára tuáñra no diba de hoi fari, Thénota Naingirfar hók, zominor hók. Etolla añára fáisala loi félaiyi. Añára, añárar torika loi añárar zomin Arkanoré añára azad. Yián kiyólla hoiddé buli hoilé, tuáñra zodi 20,000 mail dabi goillé, mari dóriyoré tuáñra homse hom 10,000 mail óile faiba. 10,000 mail dabi goillé, tuáñra mari dóri 5,000 mail faiba. 5,000 mail dabi goillé, tuáñra 1,000 mail faiba. 1,000 mail dabi goillé, andawá faiba. Hotá buijjó né? Etolla añára mesalolla buli hoiyí de Mongdu buzi, Mongdu, adá Mongdu loi ekkán dec banai fare, Singapur de, Cyprus dilla, dilla gura, ar Mongdu Busidong loi ekkán dec banai fare, zendilla Yuhudi rastro. Endilla gura, Fatturkilla Cottogram bar ekta limnu luti añára 2,500, 4,000 mail loi añára dec banai fare. Ine mesal di de. Añára ehón fura Arkanor dabi. Tóile aiyóre baziyóre céc foijjonto homse hom añárar 4-5 házar mailor ze zaga yián óile añára faiba. 4-5 házar mail óile añára kiccú no fai. In polisir hotá cíkai didde añí. Rohingya hono halotor mazé bodolibolla razi nái, arekkán nam dibolla razi nái. Rohingya Rohingya óibo, Arkan Arkan óibo. Mane namoré Rakka Pura, Arakka Pura, Rakka Impri, in uin, tuáñra hoitto dhoilla dogói, añára sini de Arkan be. Yiánor mazé atol, añára nizoré Rohingya atol. Mogoré añára Moge hoiyum, zetún foijjonto tuáñra añáráre Rohingya hísabe mani no faro, etún foijjonto tuáñra añáráre Rakkain ó no hoiyum ar. Yó de Rakkain hoide beci ói giyé. Yó de añárar maincé mazé mazé Rakkain Impri hoide beci ói giyé. Tuáñra añáráre zen totally accept no gorór, añára yó tuáñráre accept no goijjum. Arkan Arkan, Rohingya Mog Mog. Tuáñra óilde zoldosu, dhahait, jahel koum, duniyar mazé endilla ar nái. Tuáñrare añára Mog dhaikkum de, Rakkain ar no dhaikkum. Rakkain de asé beci maincé bodor bábe, añára atikká matai félai. Hotá buijjó né? Te ehón añár ahéri hotá óilde durbái enekkol, onora añár policy buzi faijjó, añár hotá buzi faijjó, añí azadi fosón, Arkanor zominolla fight goríya, Arkanor zominolla fight goríbolla zibá laimmé de, Hokka Jamaat Harkatul Jihadul Yakin, ibá Mukaddamatul Jaish, ibáre follow goríya, ibár commanderore follow goríya, yiánolla ham goríya. Añára ibár kiyadot, ibár leadership ore añára mani, ibá faáror mazé bahádurir sáte asé. Jununi hoddúr ni maincé fol dhahá de kiyólla? Junun mane fol. Abu Ammar, ibá fol ói giyé de Arkanolla, Arkanor manúicolla, Arkanor hókolla, mozlum manúicolla, zominolla ibá fol ói giyé hoddúr azadilla. Ibá hono asól fol de no. Kúci gorí añáre tuáñra fol dhakó, eén hoddúa. Jununi hoddé yián. Arkanolla fol añí, eén hoddé. Te tolla añára ibá kó fol. Añára ibár fisé fisé Arkanolla fol ói zaiyum. Zedún zomin no faitún añára bekkún, añára lokó bodde añára jununi di félai. Hotá buijjó né? Muhyiddin jununi ói zaibi. Kiyólla? Ibár jununir maáne Arkanor zomin faibolla, Arkanor azadi faibolla fol ói giyé goi, eén hoddúa. Hotá buijjó né? Tóile ehón añárattú ibár fisé follow up gorá foribó. Fouji ibár mazé cámil óon foribó. Fouji ibár adde yiánoré mumkin nizaibolla, itarátti toufik diyé baáre, añárattú zasé team banai safaroti ham gorón foribó. Zattí ziyán zimma diyé, zaré ziyán gorón foré yián goijjé de hísabe, añárar bákor mazé ehón safaroti foijjé, etolla añára safarotir mazé e saidot añára tíaiyum. Siyasot añárattú no lagér. Kiyólla? Siyasot añára adde Jununi Harkatul Yakine mili goijjum añára. Kiyólla añára báfi faiyí de ki ere siyasot ar no solibó. Ehón larái solibó de, siyasot ar no solibó. Larái solibó, safarot solibó. Larái solibó, safarot solibó. Siyasot furai giyói. Siyasotor dabi ekkán. Arkanor azadi, Rohingyar zomin, Rohingyare fon. Mog loi añára mili táini faijjum, Mogor gá Mog tui, añárar gá añára. Tui faille loféla Arkanore, añára faille añára lofélaiyum. Tui zeénte añára loi mili no faror, añárare mani no faror, añárare sói no faror, añárare di no faror, añára toré yó endilla háito no diyum. Tuiyóre háilla gá añára háito no diyum, tui tarot. Tottí yá ducmon duwa. Borma yó tuáñrar ducmon ói zaibói céc foijjonto. Añára yó ducmon ói zaibói, tui basi no faribi. Tui sódde añárare ducmon duwa. Tui yó ducmon, Borma yó ducmon, añárare hótom goittó sódde añára bekkún buzí giyé goi, ar faittí no. Ehón añára mustahid ói giyé goi, añára policy añára hátot loi félaiyi, añára plan hátot loi félaiyi, bas amol goron baki asé. Añárare doiya asé Allah, añára Allah boro biccác gorí, añára tar honó duniyar takotoré biccác gorón no foré. Allah izzate añárare rasta gorí dibo, ei duniyar takot añárare modot goríbo, añára larái gorí, añára freedom fight gorí óre, azadir larái gorí, Arkanore azad goijjum, yián óilde añárar muzammam, mustakim, faisala ibá, mustakim. Te yián loi añára hotá céc goittám sair, ahéri hotá to, onora sobor sáte fúniba. Honó surrender gorá sombób no, añára surrender no goijjum, añára cúñço no óiyum, añára niroc no óiyum, añára ódode musolman, soros koum, duniyar mazé beheterin koum, acraful mahlukator bútore, añára dase powerful koum, Allahre biccác gorí de tolla, añára dase Rohingya koum, kiyólla Arkanor nam Rohingya accíl, añára ei decor agor furan manúic hísabe Rohingya añára asóle Arkanor, ín honó añára compromise gorí no faijjum, te tolla buli, fura faisala loiyóre, añár hotá fúnot de báiyain ókkol, fura faisala lo, foila dase erada goró, erada goró, niyot goró, tar baade faisala goró, tar baade amolor mazé lamo, tar baade zasé zominnán hásil goró. Muúntu dure yó asé, fisóttu théliya yó asé. Muúntu dure óilde Háfez Abu Taulab Omar Zununi, ibá óilde ki, muúntu sína kúriyóre muúntu ducmonor mukabela, añára óilam de ki buli hoilé baátti théliya. Tuáñra óilam de ki baátti théliya. Añára tuáñra bekkúne miliyóre baátti théliya. Ibá óilde ki bajet, ibá óilde benzin group, ibá óilde fighter group, freedom fighter ókkol. Dunuware tuáñra sáat do, incáallah rasta nili aibó, onora kamiyab tákiba, kamiyab óibo. Zotodin lage etodin fight gorim añára, hono osubida nai. Mukammal añára musamman torika loi faisala loi rakí de manúic, Allaye kissú maincóre cóhid goríbo, kissú basi táibo, endilla ar. Añára ki basi táibo, zeén añárattú mora foribó. Kintu musalsal tahrike azadi, tahrike husule azadi, zominor joddojohod, Rohingya koumor esharafore adde azmotore dubara bahaliyotor joddojohod, Allah adde Allah Rosul zahaile torika loiyóre, alami duniyar kanun loiyóre, añárar báiyain bekkúnore zehen sazi goríyore, aksoriyotor cómuliyot loiyóre, añára ankarib, incáallah, añára zasé azad, hudmuktar ekkán Rohingya koumor alak tulak ekkán zomin añára kaim gorí faijjum, yián añár biccác. Tuáñra yó endilla ekkán erada goró, faisala goró, faisala goillé Allaye gorí diba laibo. Hotá hoiyóre añár 30 nombor part or mazé añí céc goillám. Acá gorí incáallah onora buijjó buli. Aijja 1ttú 30 lóti zedúkkun añí hotá hoiyí, ér bútore zodi añáttu golot tákile onora añáre sual gorí faribá, añí inor juab dibolla toiyar así. Ekkán, arekkán óilde ki buli hoilé, ar zodi beci boro bul óiye de óile, onora añáre mazorot gorí diba. Ar añí hoiyí de hotár mazé zodi onora zodi hono elóm faiyé de óile, akol faiyé de óile, inore nize zainno de hísabe, fúinno de hísabe, nizor juan ókkolore tuáñra foóñsai diba. Nize tar baade aibo de maincóre foóñsai diba. Ar zehónottú zin Allaye hoóba, ín añí tuáñrare afadoto hoói di. Ehón dassé tuáñra mustakil tour uore, ainda dassé añáttu hon zorurot asé buli mehesus goillé, onorar hono request añí félaitam no. Tar baade yó dassé añí añár hotá eddúror mazé añí céc goijjí, 30 nomboror part. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahéri añár torfóttu onora beggúnor cúkuriya adai gorír. Añí dassé añár amire muhtaram Hozorot Abu Ammar Jununire salam pec gorír, mujahidinore salam pec gorír, Arkan azadi goríya ze guruf asé ítarare salam pec gorír, Arkan azadilla joddojohod goríbolla zetará tiañ foicá di modot gorér ítarare añí cúkuriya adai gorír, Harkatul Yakinore zetará modot gorér tarare añí cúkuriya adai gorír. Benzin gurufór mazé zetará cámil ói modot gorér, tarare añí cúkuriya adai gorír. Onora beggún zetará niki hók olla buli tíaiyóre, nizor duk gorí hamaiyé de foicáre hóssa gorí, nizor jan mal kurban goríyóre, Arkanor azadilla, Rohingya koumor hókukolla, Islamor sorbolondilla, Arkanor mazé Islamor bouta uraibólla, tuáñra dassé Allah diyé de jan, Allah diyé de malore hóssa goríyóre, ze ekkán joddojohod gorór, kucíc gorór, jihad bil koul, jihad bis saif, jihad bil kalam, zetulla jihador mazé onora goróra, beggúnore Allaye kobul goríbolla buli añí dua goríyóre añár hotá céc gorír. Añí uggúa gunágar bonda, añálla ekkán dassé onora dua magiba, ar dassé Allaye dassé añáre yó ei Rohingya koumor hédmot gorí faribólla onora dua goríba.